Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Tallinna-Rootsi Mihkli kirik. Saate külaline on Patrik Jöransson. Head vaatamist! Täna me räägime Tallinna-Rootsi Mihkli kirikust. Kellele on Tallinna-Rootsi Mihkli kirik pühendatud ja kus kirik asub? Kirik on pühitsetud peaingel Miikaelile ja asub Rüütli tänaval. Väike tagasihoidlik hoone ilma tornita ja palju ei pane teda üldse tähele, aga need, kes sisse tulevad, on tavaliselt üllatanud, et ta on ikka teitse kiriku moodi. Tallinna-Rootsi Mihkli kogudus ei ole olnud kogu aeg siin. Tal oli ka varasem koht, kus ta varem asus ja kui ta siia tuli, oli siin varem ja milleks seda kasutati? Rootsi Mihkli koguduse algus on suur kloostri tänaval, Püha Miikaeli nunnakloostri kirikus ja seal oli võimalik olla, kuni Peeter Esimene oli Tallinnat valutanud ja oli vaja Vene garnisoni kirik, siis anti kogudusele kaks nädalat, et välja kolida, aga alla ei tahtnud anda, vaid pöörduti kohtu poole ja anti ka õigus kompensatsioonile 10 aastat hiljem. Siis anti see sama hoone, kus me praegu oleme ja ta on algselt ehitatud kui seegi hoone. Räägime natukene altarist ja altarimaalist. Siis keerame natuke ja vana kirik oli just renoveeritud, kui kogudus pidi sealt välja kolima. Oli tehtud uus altar Ambruse poolt. Ja see oli selline aeg, et Kaal 12. Oli Eestimaa hertsog ja tema nime vapp on siin ka näha. Aga tolle ajal oli kõik väga hästi läbi mõeldud, et kui on siis hertsogi vapp, ehk kuningas siin maa peal, siis kõrgem on kuningate kuningas ja seal üleval on pelikan. Väga palju ei suuda nagu välja mõelda, mis lind see on. Ta näeb võib-olla natuke rohkem välja kui kotkas, aga ta on tõegipoolest pelikan, sest pelikan on Kristuse sümbol, et kui tal ei ole midagi toitu anda oma poegadele, siis ta nokib ennast ja nad saavad juua tema värd. Ja tänu sellele nad jäävad siis ellu ja altari rentaabli keskel on altari maal, mis kunagi on kingitud kogudusele ühe linnapea poolt või tema lese poolt õigemini. Ja mis maal oli algselt, seda me täpselt ei tea, aga tolle ajal oli kõige tavalisem motiiv just püha õhtusööma aeg. Ja see, mis teeb meie altari maal eriliseks on see, et seal on ka üks teenija pois ja oli mingi aeg ka suurt vastuseis selle vastu ja teda maaliti ümber, sest Piiblis on kirjutatud, et olid ainult Jeesus ja jüngrid, aga Piiblis ei ole kirja pandud, et oli ainult Jeesus ja jüngrid. Täiesti võimalik, et seal olid ka teised ja nüüd on teenija pois ka täiesti nähtav. Aga see altari maal on olnud ka pärast esimest maailmasõda mõned aastat välja vahetatud, sest siis oli Naissaare pea Maarja kabel maha põletatud ja altari maal Naissaarelt pandi siia altari rentaabli keskel ja see oli ka selle moe järgi, et pidi olema Jeesus ristil tingimata iga altari maalil ja siis oli mõned aastat ka siin Jeesus ristil altari maali peal ja siis vahetati tagasi. Et see on olnud selline väga elav ajalugu. Ja kui algas pommitamine 44, siis viidi kiriku inventaarid maale ja altari rentaabel viidi Harju risti ja sealt ta rendas edasi Märjamaa kirikusse ja seal oli hoopis
hoopis teine maal. Ja nüüd räägime kantslist, mis ajas see on ja mida me võime kantslil näha. Et kantslil on ka selline huvitav ja väga kirju ajalugu ja praegu ta on üks osa sellest suurest Akkermani projektist, et on väga palju uuritud. See, mis on huvitav kantsliga siin, on ka, et me näeme ka taaskasutus. Et meie ajastu armastab mõelda, et tema on esimene, kes mõtleb midagi sellist välja, aga taaskasutus on alati olnud väga moes. See on olnud kasulik rahaliselt ja samuti, kui on olnud ilusad skulptuurid kirikus, siis koguduse inimesed ei ole tahtnud nendest väga, väga loobuda ja minu meelest kõige huvitavam siin on seal ukse koha peal on keskaegsed puuskulptuurid ja seal on Jeesus keskel loomulikult ja tal on hiilglaslikud käed. Ja see ei ole sellepärast, et inimesed keskajal ei osanud näha proportsioonid, vaid et Jeesus õnnistab ja see on nii tähtis, et siis käed peavad olema suured. Ja samuti kõla räästa peal olid algselt päris mitu pühakute kujud, on jäänud ainult kaks ja ajalugu on olnud ka nende suhtes väga karm, sest praegu me ei saa lõplikult selgeks teha, kes need on, sest need attribuudid on kadunud. Ja tol ajal tehti kõik kunst niimoodi, et kajastada Jumala suurus. Praegu, kui on kaasaegne kunst, siis paistab olema tihti peal, et kunstnik tahab ise näidata, kui suur ja imeline tema on, aga siis kunstnikud mõistid ennast ka kui jutlustajad ja tolaegse nagu arusaamise järgi tuli kantsel teha niimoodi, et Mooses oli siin all ja seal oli vana testament ja 10 käsku ja siis keskel oli Jeesus ja tema apostlid. Ja nüüd on röntgen tehtud selle kantslile ja ma arvan, et me saame väga palju rohkem temast teada ja ta on kunagi olnud tunduvalt ilusam, värvilisem kui praegu, aga mis siis ikka, iga ajastu jätab omad jäljed. Räägime paar sõna orelist ka. Orelid on siin olnud erinevad. Üks on praegu Käsmu kabelis. Teda müüdi algselt Kadrinasse ja siis Kadrinast edasi Käsmu. Ja siis see ehitati siin suurem ja uhkem orel. Ja kui taastati Estonia kontsertsaal pärast teist maailmasõda ja ehitati sinna orel, siis kasutati ka siit oreli viled. Ja praegune orel oleme saanud Rootsist. Ta on olnud Täby kirikus Stockholmi lähedal. Nemad ostsid endale uus ja meie saime vana ja tema täidab väga hästi oma ülesannet siin. Et oleme väga tänulikud selle kingituse eest. Tallinna-Rootsi Mihkli kirik on kahe lööviline, ehk siis kahe vahekäiguga, aga siin on ka nissid ja nissides on kujutatud ka Kristuse ristiteed. Et räägime sellest ka paar sõna. See on tõesti tõsi ja see on ka imelisel viisil siia sattunud, et oli üks Rootsi suursaatkonna nõunik ja tema abikaasa oli väga aktiivne ja tahtis kirikut igatel viisil abistada ja tema korraldas, et need figuurid sai siia. Need on algselt olnud Lätis, Agloonas ja oleme tänulikud, meie oleme sellised õnnelikud vastuvõtjad, et meil on hästi palju sõpru, kes toetavad ja on toonud meile ilusad kingitused. Siin Rootsi Mihkli kirikus on näha ka kahte laeva. Ühe laevaga on sõtud väga põnev lugu,
kuidas ühel inimese südametunnistus mingil hetkel ärkas. Jaa, see on siin Maria Kristiina, et algselt oli siin kirikus neli sellist laeva, aga kui punaväelased tulid sisse, siis nad käisid ju ja korjasid kokku ja siit võeti kõik need laevad kaasa. Praegune laev, mida me näeme, varastas üks sõdur, ja, aga mitte keegi ei tahtnud osta ja lõpuks siia müüs linnamuuseumile, kus praegu on originaal olemas. Siin samas on koopia, mida me oleme saanud tänu Rootsi mereametile. Sa juba ütlesid, et Tallinna-Rootsi Mihkli koguduses on palju sõpru. Siin on ikkagi väga palju ilusat ja suurejoonelist kunsti, et milliseid maale sa esile tõstaksid, mis on nagu siin kõige silmatorkavad? Ma arvan, et kõige silmapaistvam on kindlasti Kristuse ülestõusmist, mida me oleme saanud Malmöst, Rootsist, kus üks kirik müüdi maha. Ja me teadsime väga hästi, et see maal on väga suur. Aga kui ta saabus siia transportautoga, siis oli ikka üllatus, et ta on nii suur. Ja esimene mure oli see, et kuidas me saame ta sisse. Aga see oli väga hästi hoolitsetud, et kui me tõssime ta sisse, siis diagonaalis oli tagavaraks 10 sentimeetrit. Et kõik läks väga ilusti ja see on ka ilus, et viimane asi, mida inimene näeb enne, kui ta läheb kirikusaalist välja, on Kristuse ülestõusmist. Aga on ka veel Martin Lutherist pilt ja Jeesus laps Neitsi Maarjaga. Jaa, et kui inimene tuleb vestibüüli, siis on ka näha Neitsi Maarja taevasse võtmist. Ja siis, kui ta läheb peaukse poole, siis on ka Martin Luther seal olemas. Ja see Neitsi Maarja taevasse võtmist oleme saanud ühe eraisiku poolt Rootsist. Aga see sama Martin Luther on ka selle Malmö Kaaroli kirikust. Aga siin on ka üks kõrvalaltar, et kuidas see on jõudnud Rootsi Mihkli kirikusse? Et siin on nagu mitu altarit, nii nagu igas normaalses peres, et on ju need, kes ütlevad, et üks laud piisab ja töögi poolest on võimalik, et ühes peres kasutatakse ainult köögilaud või söögilaud või mida iganes, aga kui on erinevad ülesanned, siis peab olema erinevad võimalused, et siin meil on üks ristimise altar, aga me loodame kunagi, et meie vana baptisteerium jõuab ka tagasi või koopia sellest, aga praegu tema teidab väga ilusti oma ülesannet ja seal kõrval on teine väike altar, et seal on väiksemad palvused, et kui ei ole nii palju inimesi, siis on parem olla ühes koos ja loodame, et me oleme nüüd ikka lõplikult jätnud need koronarestriktsioonid selja taga, et me peame hoidma distantsi, sest ma arvan, et lähedust on ikka üks suur väärtust. Enne teist maailmased oli siin ka siis baptiseerum, ehk siis ristimise ruum. Praegu on see Niguliste kirikus. Kas selle kohta võiks ka paar sõna öelda ja kas on lootust, et kas selle koopia võib-olla kunagi on siin tulevikus näha ka? Minu meeles, et ära klaarida need asjad, see on väga suur vastutust Eesti riigile, et praegu räägitakse ju nende monumentidest väga palju ja kindlasti on väga mõistlik sellised asjad arutada, aga tuleb ka vaadata teised osad, et kas Nõukogude Liit elab edasi meie keskel või tahame ehitada parema ja kindlama grundi peal, siis tuleks kõik sellised asjad, mis on jõuliselt ära võetud, ka nagu ära klaarida. Tallinna-Rootsi Mihkli kirikut on külastanud ka mitmed Rootsi kuningliku perekonna liikmed seal, kus kuningas ja kuninganna ja nii vanal Eesti ajal kui uuel Eesti ajal. Et räägime nendest kuninglikest visiitidest ka ja kes neist on ka Rootsi Mihkli kirikus käinud
ja nad on lisaks siin käimisele võib-olla ka midagi huvitavat teinud, kas mõne ausamba avanud Tartus või Narvas või siis ka muidu midagi olulist Eesti jaoks teinud. Ja alati on tähtis mitte olla ära unustatud ja iga kuninglik külaskäik tuletab meelde, et Eesti rootslased pole ära unustatud. Ja esimene külaskäik pärast Põhjasõda oli 1908, kui praeguse kuninga vanaisa käis siin, sest üks Rootsi prints pidi abielluma Vene suurvürstinnaga ja teel Peterburi nad käisid ka siin. Ja koos kuningaga oli ka prints Karl ja prinsess Ingeborg. Võib-olla olid mõned, kes jälgisid televisioonis, oli üks väga hea seriaal üle Atlanti. Ja seal oli väga palju näha, nii kus ta viies võib-olla mitte nii heas valguses, aga prints Karl ja prinsess Ingeborg ja nende tütar, kes oli Norra kroonprinsess, oli ka seal. Ja see oli väga, väga armas, kuidas nende pereelu kajastati ja kuidas nad ühes koos palvetasid. Ja need on siin kirikus käinud. Kuninglik külaskäik oli ka Gustav viies poolt. Eesti oli saanud vabaks. Esimene kuninglik külaskäik 1929 ette valmistati suure jooneliselt. Oli suur mure, et kus saaks kuningas ööbida. Tehti Kadrioru loss korda ja pärast oli väga praktiline presidendi jaoks sinna sisse kolida. Ja siis käidi ka siin kirikus. Ja ühe jaoks, kes siia tuleb, näeb ka teised kuninglikud mälestustahvlid. Käis praegu kuninga vanaisa, tema isa ja praegune kuningapaar on siin kaks korda käinud. Ja ootame, et need mälestustahvlid tulevad juurde. Aga vanal Eestial avati üks ausamas Tartus ja teine Narvas. Mis need olid? Absoluutselt Tartus oli Gustav teine Adolf ja Narvas oli Lövi, mida avati selleks, et meenutada suurt võitu 1700. Tallinna Rootsi Mihkli koguduse käärkamber on väga huvitav, et siin on isegi aknad ees. Absoluutselt, nagu siin on olnud, siis ruumid on olnud multifunktsionaalsed. Ta ehitati algselt kui haigla kabel, tehti käärkambriks, siis nõukogude ajal, kui oli siin raskejõustiku saal, siis ta oli ka teiseks otstarbeks kasutatud ja nüüd ta on jälle käärkamber. Ja käärkambrina ta töötab suurepäraselt tänu sellele, et on nii aken kui uks kirikusaali poole ja siis on teine uks, mida viib koguduse ruumide poole, et on väga hea, kui kiriku kohvi ajal näiteks keegi tahab midagi oma vahel rääkida, siis saab sinna minna, et on väga hästi ettevalmistatud. Kuidas nimetatakse neid kohviruume, nendel on ka oma pidulikud nimed? Absoluutselt, seal on üks Oskari saal, üks kuningasaal ja nii edasi, et oleme suhteliselt vaesed, aga elama uhkelt. Siin on ka üks selline põnev uks, kuhu on kirjutatud Miikel aed. Kuhu see uks viib ja mis sealt paistab? See viib väikese aeda, aga see uks on jätkuvalt kinni müüritud ja meil on hästi palju sellised pooleli olevad projektid, aga kirikul on aega ja kirik mõtleb alati sajandites. Me oleme Tallinna Rootsi Mihkli kiriku keldris, siin on üks kaev. Millised ruumid siin keldris on ja siin on vist ka muuseum? On. Me oleme tänul ka jumalale saanud keldri korrus siin korrastada. Siin on suur Püha Olavi saal, kus saame korraldada suuremad kogudusüritused. Siin on ka meil tegutsemas väikene konverentsikeskus ja on ka võimalik need ruumid siin üürida.
Kõrval on väikene kiriku muuseum ja siis kui läheme edasi, siis on ka üks konverentsisaal, kus seina peal on näha tähtsamad inimesed koguduse ajaloos, sest tähtis on meeles pidada neid, kes on enne meid tegutsenud. Ja seal oli väga palju pilte, mida võisime näha, keda võiksime näiteks esile tõsta. Et me vaatasime varem Muselli, kes oli siin koguduse õpetaja ja aitas väga palju kaasa sellele, et saaks loodud õpetajates seminaarid, saaks toodud piiblid, lauluraamatud Rootsist ja oli igatel viisil väga aktiivne, vaimulik ja sai ka tänutäheks kuldrist Pio Jüri Ordu lindiga keisri käes ja siin seina peal on näha, kui uhke ta on, et ta kannab kaks risti, kirikuõpetaja rist ja siis eraldi kuldrist. Ja need pildid on väga palju ja me loodame, et tulevikus nad oleksid veelgi rohkem. Esile tõstaksin Hans Pööl, kes oli siin köster ja hiljem ka koguduse juhatusse esimees. Ja tema oli ka riigikogus, ta oli esimese Eesti valitsuses ja ta oli samuti, kui oli plaan luua Balti hertsogriik, siis ta oli seal regendi nõukogus, et ta oli igatel viisil väga aktiivne ja tubli inimene ja kaks tema poegadest said ka kirikuõpetajad. Siin oli kirikuõpetajaks Iivar Pööl ja Vormsil oli Jalmar ja Jalmar oli ka praostkonna praust. Mis oli Tallinna-Rootsi Mihkli kirikus nõukogude ajal? Nõukogude ajal oli raskejõustiku saal. Pööningul mängiti ping-pong ja koguduse ruumid olid kasutusel kui riietusruumid ja keldri korrus oli plaan ümber ehitada. Siia pidi tulema saun, bassein ja kohvik. Kes on olnud Tallinna-Rootsi Mihkli koguduse juhatuse esimehed pärast taasiseisumist? Et on olnud Toomas Liljenberg, kes nüüd on läinud igavikku ja pärast teda on nüüd Peeter Paemuru. Et meil on kõik, mida on kõikidel kogudustel lihtsalt, et oleme väga väikesed, et oleme nagu väike maakogudus suures linnas ja meil on organist, mida me jagame Jaani kogudusega Maris Oidekivi Kaufmann ja meil on väikene pühapäevakool, tublid pühapäevakooli õpetajannad on Linn ja Kadri ja püüame niimoodi ellu jääda. Kes on kogudus abiõpetaja? Tõnis Kark, oleme väga tänulikud, et tema on siia tulnud ja see annab meile võimalust aktiivsemalt tegutseda ka väikesaarte peal. Mis ruumis me praegu oleme ja kes siin töötab? Koguduse kantselei ja siin töötab Kaarin Päri ja oleme väga-väga tänulikud, et tema on olnud pikkad aastaid siin sekretär ja ma loodan, et see koostöö jätkub ka pikkadeks aastateks. Patrik, sa oled sündinud Rootsis, kus sa õppisid ja kuidas sa Eestisse sattusid? Olen sündinud väikses linnas Uudevallas, see on Göteborgi ja Norra piiri vahel Lääne-Rootsis. Õppinud olen mitmel pool Rootsis, olen Göteborgis natuke Lundis ja Presti seminar olen läbi teinud Uppsalas. Sain võimalus teha natuke praktikat Jõhvis Ida-Virumaal ja tänu sellele ma õppisin natuke eesti keelt ja siis olen siia sattunud ja siia ma tulin aastal 2000, et lihtne on meeles pidada, kui pikalt ma olen siin olnud. Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema oli Tallinna-Rootsi Mihkli kirik. Saate külaline oli Patrik Jüransson. Aitäh, et vaatasite meid!